Awan sakit di pajem ngenaken ka ikar kari. Awan sakit di dingdingen asikat inak ay ayaten. Inal daw nga ut-utube inuras nga panpanunutek. Apay adi nakayat apay aliklikan nagapuka di day tuy langat. Di mo man lapinan nuno uy puyat ku ken banu. Nasa nga umuko pinagtuok day tuy puso. Inal daw nga ut-utube inuras nga panpanunutek. Apay adi nakayat apay aliklikan nagapuka di day tuy langat. Jakmet ipilit-pilit to'y bagi nuti pamatim awan serdi. Jakmet ikamat-kamat to'y ayat nawan dumket adut-dut mo kaniya. Day to'y ti tandaanam dakel to ti pagbabawyan. Kas mula tinuktaran tigasat mo nga nagpayduman. Awan sakit di pajem ngenaken ka ikar kari. Awan sakit di dingdingen asikat inak ay ayaten. Inal daw nga ut-utube inuras nga panpanunutek. Apay adi nakayat apay aliklikan nagapuka di day tuy langat. Jak ipilit-pilit to'y bagi nuti pamatim awan serdi. Jakmet ikamat-kamat to'y ayat nawan dumket adut-dut mo kaniya. Day to'y ti tandaanam dakel to ti pagbabawyan. Kas mula kinuktaran tigasat mo nga nagpayduman. Awan sakit di pajem ngenaken ka ikar kari. Awan sakit di dingdingen asikat inak ay ayaten. Inal daw nga ut-utube inuras nga panpanunutek. Apay adi nakayat apay aliklikan nagapuka di day tuy langat. Apay adi nakayat apay aliklikan nagapuka di day tuy langat. Kas mula kinugtaran tigasat mo nga nagpayduman tasyak ti liniklikan.